Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Лыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ауаажәларратә палата аԥшьгарала Донбасс ацхыраара аҭаразы Аҟәа еиҿкаау аштаб ашҟа ашәҵатәы наргеит. Иааҳадгылт Аԥсны акурорттә сезон. Аҳҭнықалақь асасааирҭақәа аԥсшьацәа рыдкылара иабанӡазыхиоу? Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш Очамчыра ақалақь аҿы инарҭбааны иазгәарҭеит. Аԥсны анапхгареи ауааԥсыреи Донецки Лугански изныкымкәа агуманитартә цхыраара рырҭахьеит. Уажәы ауаажәларратә палата аԥшьгарала Донбасс ацхыраара аҭаразы Аҟәа еиҿкаау аштаб ашҟа ашәҵатәы наргеит. Ажәабжь иаацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Урыстәыла анапхгара Донецки Лугански рхы рақәиҭтәразы арратә операциа ҷыда амҩаԥгара иалагеижьҭеи арҭ ареспубликақәа ацхыраара рыҭаразы Аҟәатәи аштаб ашҟа есымша ауааԥсыра мҩахыҵуеит. Дара арахь иааргоит афатә, иара убасгьы аҭынч уааԥсыреи еибашьуеи рзы амаҭәа. Ижәдыруеит, ашықәса ҵуеит убра аибашьра цоижьҭеи, ҳаргьы есымша убри гәыҵхәыс иҳамоуп, ҳаргьы аибашьра ҳахысит, ари агәаҟра, ахьаа, ацәыӡ зегьы ҳара иаадыруп, убри азыҳәан Аԥсынтәыла есымша ацхыраара анаҭоит убрахь, шәа ижәдыруеит. Ауаажәларратә палата алахәылацәа дара рхаҭақәа индивидуал ҳасабла есымша ацхыраара ҟарҵон абра Мироненко аштаб еиҿикааижьҭеи. Иара, ижәдыруеит, ауаажәларратә палата далахәуп. Ашәҵатәы, ашьаҵамаҭәа еиуеиԥшым, ара шәа ижәбоит, ирацәаны иҟоуп ахыԥхьаӡара, Россиа хаҭала изакәу, иаазышьҭыз, ацхыраара ҟазҵаз зегьы Мироненко инапаҿы иаҳҭоит, иара идыруеит ихынашьҭу иарбан раионқәоу иаҳа ацхыраара ахьырҭаху. Аха ари аҵыхәтәантәиӡам. Ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа арахь иааргеит ахәыҷқәа рзы аимаақәа, ашәҵатәы. Ари аус акыр иџьабаа алоуп ауаажәларратә палата алахәыла Низам Хапат. Еиҳарак ахәыҷы маҭәақәа роуп, аҷкәынцәа иршырц амаиқәақәа, аиқәақәа, аимаақәа, ахылԥақәа, акурткақәа абрахь иҟоуп. Уи абас сҳәар сҭахуп сара, материал ганахьала иҟаҳҵаз имаҷзар ҟалап, ус идуӡӡам, аха убри сара даҽакыла исҳәар сҭахуп, абри аҵакы идууп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, Ҭырқәтәыла ихынҳәуа ҳдиаспора даара пату ақәырҵоит Урыстәыла Афедерациеи Аԥсны аҳәынҭқарра, абыржәы аҵыхәтәантәи ирыбжьоу аимадара бзиа, аишьаԥс аицхыраара шаҟа Урыстәыла Афедерациа Аԥсны аҳәынҭқарра економика аганахьала, социалтә аҭагылазаашьа аганахьала ацхыраара шыҟарҵо зегьы ирдыруеит. Урыстәыла Афедерациа изҿу абра аоперациа ҳәа изҿу убригьы иадгылоит, хаас ирымоуп, нас абри убра иҟоу ҳашьцәа иеибашьуа убырҭгьы зегьы рыла информациа рымоуп, ргәы былуеит. Донбасс ацхыраара аҭаразы Аҟәатәи аштаб ашҟа инаргаз амаҭәақәа иаарласны Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа рышҟа идәықәҵахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 1, аурыс композитор Глинка имшира аҽны. Афедеративтә Республика Германиа аҟны Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Амҷԥҳа далахәын арҿиаҩы имшира иазкны Берлин Урыстәыла аҭҵаарадырреи акультуреи рыҩнаҿы имҩаԥысыз ахәылԥаз. Еицырдыруа аурыс композитор иԥсҭазаара хәҭак ари ақалақь аҿы имҩасит, араҟоуп иахьаԥиҵаз еицырдыруа иаԥҵамҭақәа раӷьырак. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш инарҭбааны иазгәарҭеит Очамчыра ақалақь аҿы. Еиҿкаан еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Ахәыҷқәа ирзыршон аҵааршәы, ахаа-мыхаақәа, аԥхьара змаз аниматорцәа рықәгыларақәа ахәыҷқәа зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Ажәабжь ациҵоит Алиас Қәарсаиа. Ихәыҷымкәа изызҳахьада арҭ ацәаҳәақәа ззымдыруа уаҩ дыҟамзар ҟалап, аиҳабацәа еснагь рҽазыршәоит ахәыҷқәа аҭынч ԥсҭазаара рзаԥҵара, аха уи ахьынӡарылшо иаарту зҵаароуп. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рыхьчара амшныҳәа ас еиԥш мҽхакы ҭбаала Очамчыра араион аҿы иазгәарҭеит раԥхьаӡакәны. Ақалақь аҿы имҩаԥгаз аныҳәа иалахәын 100-ҩыла араион иқәынхо ахәыҷқәа. Аусмҩаԥгатә аартуа, дара рҿаԥхьа иқәгылаз араион ахада Беслан Бигәа ирзеиӷьеишьеит аҭынч ԥсҭазаара, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Дети — это наше будущее, будущее нашей страны. И хотелось бы пожелать в первую очередь, конечно же, чистого неба, крепкого здоровья и достигать всех целей, чтобы они были настоящими патриотами своей Родины. Также, конечно, хотелось бы выразить большую благодарность Ляке Гваланзия Вахтангу, депутату парламента, который прислал нам бесплатно мороженое, Отару Кишмария, который поставил сладкую вату и попкорн, Дато Харчилава, Омару Хиба, всем участникам, которые организовывали этот праздник, отдел молодёжи, отдел культуры, отдел образования и всех неравнодушных граждан. Анаҩс ажәа рыман араион аҿы еиҿкаау еиуеиԥшым ахәыҷтәы коллективқәа. Инарыгӡеит ашәақәа, икәашеит, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Зегьы сгәаԥхеит, даараӡа ибзиоуп, иԥшӡоуп зегьы. Бҩызцәа ирзеиӷьыбшьарц ибҭаху? Агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Сара исгәаԥхеит ақәгыларақәа, убас есышықәса имҩаԥыслааит аконцертқәа, убас егьырҭгьы исгәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡан имҩаԥызгаз. Абҩызцәа ирзеиӷьыбшьарц ибҭаху? Агәабзиара, агәамч, аԥхьа иргылан агәабзиара, аҵара амш, аҭынчра. Иазгәаҭатәуп аныҳәа иалахәыз ахәыҷқәа зегьы рзы ишеиҿкааз еиуеиԥшым аицлабрақәа, иара убасгьы дара хәыда-ԥсада ирзыршон аҵааршәи ахаамыхаақәеи. Ашкол хәыҷқәа иҭырхыз асахьақәа рыла еиҿкаан ацәыргақәҵа, иара тематикала еиуеиԥшымызт, аха аҭыхымҭақәа реиҳарак азкын аҭынчра. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш аныҳәа ахьеиҿыркааз аҭаацәагьы иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит, ари аҩыза агәцаракра ҳхәыҷқәа ирзыҟарымҵацызт рҳәоит дара. Сынтәа даара абас имҩаԥыргеит абри ахәыҷқәа рзыҳәан аныҳәа ду. Сара хаҭала исҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡан, ахәыҷқәа даара иргәаԥхеит. Ари аҩыза аибашьра нахыс амҩаԥгара уадаҩын, иҟарҵаз азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәоит. Адунеи ахи аҵыхәеи зехьынџьара ҭынчрамзаргьы, ахәыҷқәа ирхароу ҳәа акагьы ыҟам. Ҳара зегьы ҳҽазаҳшәалароуп дара аҭынч ԥсҭазаара рзаԥҵара, рзинқәа рыхьчара, избанзар, иарбанызаалак амилаҭ изызҳауа ахәыҷқәа рыда аԥеиԥш амаӡам. Алиас Корсаиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аглобалтә еиҿагыларақәа рҭагылазаашьа аан амилаҭ шәарҭадара астратегиа. Абас хыс иаман Аԥсны жәлар реиҿкаара имҩаԥнагаз астолгьежь. Уи иалахәын азакәанԥҵаратә мчра ахаҭарнакцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи. Шәахәаԥш анаҩстәи аҳанҵамҭа. Аиԥылара аартуа уи амҩаԥгаҩ Ахра Арсҭаа иазгәеиҭеит иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа угәы уҽанырымҵарц шамуа, иҟоу аиҿагыларақәа зныруа аҳәынҭқаррақәа шырацәоу. Ауаажәларратә усзуҩ Максим Ӷәынџьиа дазааҭгылеит адунеи аҿы имҩаԥысуа аиҿагыларақәа зыхҟьо ҳәа игәы иаанаго афакторқәа. Иара иҳәеит урҭ шырацәоу. Убри аан аҳәынҭқарра аиламҳара зыбзоурахо еиҳараӡакгьы аекономикатә шәарҭадара шакәу. Ҳара еснагь иҳаҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа уадаҩуп, иамоу аԥынгылақәа рацәоуп ҳәа, аха уи ус акәым, иҳәеит Максим Ӷәынџьиа. Иахьа Урыстәыла ҳааигәа иҟоуп, иҳамоуп ҳхатәы ара, аекономика аганахьала аӡәы ҳидымԥшыло ашәарҭадара ҳзаԥҵар, уи даара акраҵанакуеит, иҳәеит иара. Аглобалтә еиҿагыларақәа рҭагылазаашьа аан амилаҭтә шәарҭадара астратегиа ҳәа захьӡыз астолгьежь онлаинла далахәын Урыстәылатәи аексперт Игор Стародуб. Иара дазааҭгылеит иахьазы Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы, урҭ Европа ирынаҭо анырра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Инар Гьыцба иҳәеит ас еиԥш аиԥыларақәа лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу, ирхылҿиаауа адискуссиақәа маҷым. Иара иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәыла ахара шадырҵо, уи иазааигәоу аҳәынҭқаррақәа рполитика иаҵоу атенденциақәа рганахьала аҿагылара аанарԥшуеит, уи алагьы аурыс милаҭ рзинқәа ахьчоит ҳәа алкаа ҟаиҵеит. Аглобалтә еиҿагыларақәа ицәырырго ашәарҭарақәа ҩ-хәҭакны еихушар ауеит, адәныҟатәи, аҩныҵҟатәи ҳәа азиԥхьаӡоит адепутат. Иара убас ашәарҭадара азҵаара дазааҭгыло иҳәеит Урыстәыла Аԥсны аҭагылазаашьа аҭышәынтәалара ишацхраауа. Ҳакәша-мыкәша иҟоу жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа ҳаргьы уахь ҳаҵанакуеит, ашәарҭақәа рацәоуп, уи азыҳәан ҳара иҟаҵатәу ҳәа ҳазхәыцны, анализ ҳасабла иҟаҵаны, аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгароуп. Хымԥада, иҵегь инырҭбааныгьы иаҭахуп, аха абри раԥхьатәи шьаҿоуп. Аԥсны жәлар реиҿкаара ахантәаҩы Адгәыр Арӡынба иқәгылараҿ иҳәеит, иааҳакәыршан имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы аекономикатә ҭагылазаашьақәа ишырхылҿиаауа. Иара иазгәеиҭеит адунеи аҿы аиҿагыларақәа еснагь аҭыԥ шрымаз, убри аҟынтә иарбан ҭагылазаашьазаалакгьы ҳхы ҳақәгәыӷуазароуп, иҳәеит Адгәыр Арӡынба. Астолгьежь алахәылацәа иқәгылаз азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааҳадгылеит Аԥсны акурорттә сезон аартра. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа иҟоу асасааирҭақәа аԥсшьара аамҭа иахьынӡазыхиоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Зыԥсшьара мшқәа Аԥсны изхызгарц, араатәи аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаарц згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа заатәи аанкыларақәа ҟарҵоит, аха асасааирҭақәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшӡам. 28 номер рыла ишьақәгылоу Олимп аҿ ҵыԥх уажәааны 80% аҭыԥқәа ааныркылахьан, сынтәа акәзар, 50% роуп ҳәа азгәалҭеит анапхгаҩы. Асасааирҭа Леон аҿы 36 номер ыҟоуп, аанкылара акәзар, арбагақәа ҵыԥхтәиқәа иреиԥшуп ҳәа азгәарҭеит аусзуҩцәа. Еиҳарак дара есышықәса иаауа роуп ҳа ҳҿы инкыло. Иҟоуп аԥсшьаҩцәа, нас, мышкы, ҩымш ҳәа инкыло, аха еиҳараӡак ҳара ҳасасцәа роуп. Иахьатәи аамҭазы абронь иҭкааны иҟаӡам. Июнь угозар хаҭала, 60% рҟынӡоуп абронь ахьҳамоу. Ҵыԥхтәи аҭагылазаашьа иадукылозар еиԥшуп иахьатәи амш азы. Ҳара ҳҿы апроцент ацҳамҵаӡеит, ҳапроцентқәа шыҟаз иҟоуп, ҳномерной фондқәа рҭагылазаашьа хаҭала иугозар, ирмыԥсахӡеит. Ахәгьы ишыҟац иҟоуп. Асасааирҭа Дем аҿы излаҳарҳәаз ала, аномерқәа заанаҵы иаанызкыло аԥсшьаҩцәа ҵыԥх аасҭа еиҳаӡам, аха егьеиҵам. Араҟа 14 номер ыҟоуп, сынтәа рмаҵзурақәа 10%-к ирыцлеит. Асасааирҭа иатәу акрыфарҭаҿ акәзар, 12% рыла арбагақәа еиҳа еиҵоуп ҵыԥх аасҭа. Ҵыԥхи сынтәеи еиԥшуп, арбагақәа еиҵаӡам, шьҭа арамзанӡа аҭыԥқәа зегьы ҭәуп. Асасааирҭатә комплекс Интер Сухум аҿы заанаҵы аномерқәа раанкылара аус бзианы ицоит ԥхынгәи нанҳәеи мзақәа рзы, амала ҳазҭоу амзазы ихьысҳауп. Амаҵзурақәа 20% ирыцлеит, аԥсшьаҩцәа рыдкылара рҽазыҟарҵоит, асасааирҭа иахьаҵанакуа аӡҭарчы аҟаҵара иаҿуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭ Банк ирыланаҳәоит Аԥсны иналукааша ауаа асериала агәаларшәагатә монетақәа шҭыҵуа. Агәаларшәагатә монета Фазиль Искандер изымҵаныҳәо аҵла. Атираж 300 цыра, излыху арӡын 125, ахәԥса 100 ԥсарк, асахьаҭыхҩы Ӡиӡариа Адгәыр Гьаргь-иԥа. Азеиԥш аверс, асимметриала ианҵоу, иеиҵоу адиаметр змоу агьежь аҟны, амонета агәы арыӷьарахьтәи аган иазааигәатәны иануп Фазиль Искандер исахьа гәылганы. Арыӷьарахь ала ихыҭҳәаау еҵәаџьаа арбоуп аакәакь змоу аеҵәақәа рыла. Ҵаҟа агәҭаны ацифра 90. Ацифреи аеҵәақәеи ахьӡы рықәырҭәоуп. Амонета аладатәи аган инахыкәыршаны, агьежьбжала Фазиль Искандер ҳәа аҩыреи иԥсҭазаара ашықәсқәеи 1930–2016 арбоуп. Ахаҿратә ган. Изымҵаныҳәо аҵла асахьа акомпозициа агәҭатәи ахәҭа зегьы ааннакылоит. Амахәқәеи адацқәеи амонета агәы иахысуашәа иҟоуп. Ари аӡахәа зқәу, акрызхыҵуа, ицәыбблу, зыҩныҵҟа игәаҩоу какан ҵлоуп. Адацқәа акыр иҵауланы иҵоуп, иеиқәхаз, уимоу, акакан зҿало амахә иаҵәақәа хыхьҟа еиханы ицоит. Ажәытә қьабзтә хҿақәа аарԥшуп орнамент цәаҳәа ҳасабла. Ажәытә еиха амонета агәаҟнытә аладатәи ахәҭаҟны аҵла адацқәа рыҟны ишьҭоуп. Агәаларшәагатә монетақәа Хабыгә, Сандро Чегемтәи, Чик, Ажьақәеи амаҭқәеи, алахь ҟьаҟьа. Агәаларшәагатә монета Хабыгә ахаҿратә ган. Амонета агәы арымарахьтәи азбжаҟны иануп, згәаҿы знапқәа еилышьны изку Хабыгә ипатреҭ ижәҩахыр аҟынӡа. Арыӷьарахьтәи ахәҭаҟны хыхь Хабыгә игәыжь иманы аӡлагарахь дцоит. Хыхь ашьхақәа ирылубаауеит аҩн ду. Агәаларшәагатә монета Сандро Чегемтәи. Ахаҿратә ган. Амонета агәы арыӷьарахьтәи ахәҭа иануп Сандро ипатреҭ игәышԥаҟынӡа. Амонета агәаҟнытә хыхь арымарахьтәи ахәҭаҟны Сандро данҿаз ҽыла ҩ-камаҭелк дырхыԥо даарԥшуп. Алада акаҳуажәырҭа амраҟнытә уааԥшны Аҟәатәи абаӷәаза асахьа убоит. Агәаларшәагатә монета Чик, ахаҿратә ган. Амонета агәы арӷьарахьтәи ахәҭаҟны иануп Чик ипатреҭ ижәҩахыр аҟынӡа. Аладатәи ахәҭаҟны игәышԥы инаҵагыло иаарԥшуп Чик бзиа иибо илахәыҷы Белочка. Ачаԥара ашықәс 2019. Амонета агәҭаны арыӷьарахь ала Аԥсны аҳәынҭқарра агерб асахьа ануп. Агәаларшәагатә монета ажьақәеи амаҭқәеи, ахаҿратә ган. Амонета ахаҿратә ган аҟны иануп ажьақәеи амаҭқәеи рсахьа. Иаарԥшуп амаҭ ажьа агипноз аназнауа аамҭа. Агәаларшәагатә монета алахь ҟьаҟьа, ахаҿратә ган. Акомпозициа агәҭатәи ахәҭа зегьы аҟны иӡсо акамбашь асахьа арбоуп. Иахылҵуа ашәах, иара ахақәиҭра символра зызуа амҵәыжәҩақәа угәаланаршәоит. Чегемаа ари акамбашь џьашьахәыс ирыман. Ҳаҭыргьы ақәырҵон аӡәы дхынҳәны дахьзымаац аҭыԥ аҟнытә ибналаны иахьааз азы. Амонетақәа зегьы ашьҭахьтәи рган аҟны ичаԥаны иануп аҩырақәа: Аԥсны абанк, амонета ахәԥса 10 ԥсарк, ачаԥара ашықәс 2019, Аԥсны аҳәынҭқарра агерб, аиларҭәа ахаҭабзиара, афирматә дырга, амонетатә шҭа ахьӡ. Амонетақәа 125 ахаҭабзиара змоу араӡны иалхуп, ртираж 300 цыра ыҟоуп. Асахьаҭыхҩы Ӡиӡариа Адгәыр Гьаргь-иԥа. Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥысит Аԥсны аспорт азҟаза Ҭенгиз Ԥандариа игәаларшәара иазкыз зхы иақәиҭу аиқәԥараз атурнир. Аицлабра аиҿкаашьеи алыҵшәеи анаҩстәи анҵамҭаҿ. Змаҵуратә уалԥшьа анагӡараан иҭахаз Ҭенгиз Ԥандариа игәалашәара иазку арҭ аицлабрақәа сынтәа жәантәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Гәахәарыла иазгәаҭатәуп урҭ географиала иалахәу рхыԥхьаӡареи амҽхак есышықәса ишацло. Убас сынтәа Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа реиԥш иара рхы аладырхәит Краснодартәи атәылаҿацәеи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи рҟынтә аҿар. Иааидкыланы ҩымш ицоз атурнир аҟны иқәгылон 180-ҩык инареиҳаны. Аицлабрақәа мҩаԥысуан ақәратә категориақәа хԥеи акапантәқәа 16-и рыҟны. Ҳәарада, есышықәса еиԥш сынтәагьы арахь иааит Ԥандариа ибзианы дыздыруаз иҩызцәа, иҭынхацәа. Дшыхәыҷыз абра аспортшкол аҿы аныҟәара далагеит. Атурнирқәа рҿы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо атурнирқәа рҿы ибзианы дықәлон. Уа исгәалашәоит, ыҟоуп, абри Цандрыԥшь ақыҭаҿы абра Машҟалиан ҳазыҟан, убри ихьӡала атурнир ыҟан. Афинал аҿы иқәшәеит чемпион Грузиа ҳәа иҟаз иаргьы, 2:0 проигрывал. Нас егьи ддыртәеит, дандыртәа, 15 секунд рыла дааирҳәын, ам чемпион статус, абри сгәалашәоит. Ҭенгиз Ԥандариа еицааӡаз ҳауп, ашкол ҳаицҭан, ҳаицызҳаит, иҟазшьа, иуаҩшьа, аҵара шиҵоз, ҿырԥшыганы дҩагылт. Ус ишааиуаз, аспорт аганашҟа ихы ирхеит, аиқәԥара далалеит. Даара ибзианы алҵшәа бзиақәа ааирԥшит. 21 шықәса ихыҵуан аибашьра аналага, ихы ааирԥшит, командак аҿы ҳаицыҟан, Цыгәба Лиосик икомандаҿы, ихьӡ бзианы зегьы ҿырԥшыганы убрагьы даара ихы бзианы иааирԥшит. ГСО ҳәа иҟоу ашҟа аусура ҳаицалагеит. Убрагьы даара дыргәаԥхон, аколлектив даара пату иқәырҵон, даара ҳиқәгәыӷуан. Ус арыцҳара иҟалаз жәдыруа, ари иакәымзала имҩаԥыргаз аус абри далаӡит. Ишьҭахьҟа ихәыҷқәа изҳауа. Атурнир рхы аладырхәит Аԥсны анҭыҵтәи аспортсменцәа. Впечатление очень хорошее. Я приехал с Республики Адыгея, а именно с города Адыгейск. Двоих мы привёз, один чемпионом стал, другой серебряным медалистом стал. Детям понравился, мы с удовольствием сюда приехали. Аҵыхәтәаны иазгәаҭатәуп акапантә категориақәа 12 рыҟны ишаиааиз Аԥснытәи аспортсменцәа. Урҭ руаӡәк еиҳа иалкаахаз Раџь Џьуӷьелиа аԥхьахә ҷыда инапаҟны ииҭеит Ҭенгиз Ԥандариа иԥа Данил Ԥандариа. Адица Саӷариаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауа-гәаҭеицәа изларыцҳауа ала, рашәарамза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа еиҳа ишоурахоит, уахыла 15, ҽынла 25, 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.